Good evening. Please join me in prayer. Heavenly Father, how excellent are thy ways, and how devious and dark are human ways. Show us how to worship you in spirit and in truth, that we may rise again the newness of life. Lord, rend the veil of our self-life from the top down, so that we could draw near in full assurance of faith. Thank you, Father, for providing our needs through sending people in our lives to be used by you. We thank you, Lord, for your merciful hands to make all our burdens lighter. Thank you for giving us our family as the source of our strength and as the source of our inspiration. Thank you for the hope of your glory that make us move each day. We thank you, Father, for the inspiration that each of our members of our family give. Bring us now, Lord, closer to your loving arms, and strengthen us to overcome any challenges of life. Forgive us, Father, for our shortcoming, and make us the child you want us to be. Agyaman kami, Apo, ti panangusar mo, kadagiti tattao, iti biag mi. Tapno mang ted itilagan, kada kami, agyaman kami, Apo, for using your hands. Agyaman kami, Apo, ti panangusar mo, ti imam, kan saksakam. Nga mangipagna, mga ramid, nga mangituloy, iti aramid mo dito'y rabaw, ti daga, babaen, kadagiti sabali nga tattao, babaen, kadagiti sabali nga wagas. Tapno mangted iti tulong, ken mangted iti pakalag-anan mi. Agyaman kami, Apo, iti panangted mo, kada kami iti pamilya. Dagiti anak, Apo, nga isuda ti inspirasyon mi. Dagiti membros, amin nga membros ti pamilya mi, nga isuda, Apo, ti inted mo, nga sanikwa mi, tapno agtultuloy kami nga agbyag, Apo, nga sinanama. Agyaman kami, Apo, tano umay di jay oras nga panagkapsot mi. Adda ka nga Diyos nga mangpapigsa kada kami. Kasaginana kami, Apo, iti daytoy nga rabii. Sika ko maapo iti mangted ti anges mi, iti mangted ti biag mi. Dawaten mi manin ko maapo iti pamakawan mo, kadagiti naglapsingan, wenno kadagiti aramid mi, nga saan nga umiso, napuutan mi man nga inaramid wennohaan. Sinanama kami, Apo, iti protection mo. Lord, we rely and depend for your mercy and for your protection to all of us as we continue to live in the ways you want us to live. Papigsaan na kami, Apo, kat iturong na kami iti dalan nga kayat mo, nga iso iti pagnaan mi tapno maaramid mi. Dagitoy panggap nga intalek mo kada kami ditoy nga biag. Tulungan na kami, Apo, kas umasidagyan ka nga si papakumbaba nga anak mo. Dagitoy manen ti dawaten mi, gaputinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. We praise you, Jesus. Amen. Thank you all for being with me.
Thank you all for praying with me. The Lord will bless you and keep you until we see each other again through this prayer session. Take care, everyone, and God bless.